Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Lunes, petsa 27 na kan bulan kan Septembre, taong 2021. Kami liwat mga kaaksyonan sa indong makakairiba, deng iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon mga kababayan ng Bicolano, ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurug kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo! Ay na pagkahapon mga ka-aksyon, live kita nga dadangog sa 90.7, Radyo Ragon Legazpi, asin 88.7, Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Live na live man kita sa Facebook page kan mga minasunod, Aksyon Ko Center, Aksyon Ko Online TV, ako Bicol Party List, syempre pa sa mismong Facebook page kan sa tuyang namumuta na kongresista kan ako Bicol, Congressman Zaldico, kaya pwede ka mong magpaabot kan sa indong comments, reaction, opinion, pati na kan sa indong mga walang hanggang pagpapa-shoutout. Ayan, marin na pagkahapon, partner! Yes! Lunes kita ngunyan, syempre pa dapat maging maugma, maging produktibo, asin progresibo ang satuyang bilog na simana. Syempre, dahil Lunes na Lunes ngunyan, dapat na buhay ang primerong aldaw. Syempre, partner, siring kan buhay na pagtataunin tabang kan ako Bicol Party List sa pangingenot niya ni Congressman Zaldico. Ninhuli, taang kamautan kang programang ini, iyo po tabi ang makapagtaunin impormasyon, makapagtaunin ayuda, makapag-alalay, makapagpaugma, makapagserbis sa mga Bicolano, kamautan ni Congressman Zaldico. Ayan, partner, dahil ngunyan, partner, dapat ang satuyang tema, manungod, partner, sa probinsya kan Albay. Sige. Ngunyan, kaya, partner, kasubago. Tama-tama, tamay mga nag-aapot sa kuya, paano nga mauruli nga kami, ano mga gigibuhon. Yan. Correct, partner. Kasubago, pigbiklad kan Department of Health na pigsakat na sa Alert Level 4 ang COVID-19 status digdio sa satuyang probinsya kan Albay. Ini ang Albay, Camarines Sur, Camarines Norte,
Sorsogon kasabay na ang mga syudad sa laog kan mga Ayan, probinsya. yan, Pag partner. sinabi mong alert level 4, anong gustong sabihin? Alert level 4 sa Bicol Region. Medyo Kasabay ang naglalangkaw yan. nababanggit mong probinsya, partner. Medyo naglalala. Naglalangkaw, ibig sabihin itong risk kan COVID-19 digdio sa probinsya, partner, Medyo halangkaw. naglalangkaw. High risk Sige. classification and bilog na probinsya kan Albay. Sige. Kaya apoton ta, partner, sa tuyang padabang gobernador kan probinsya kan Albay kung ano ang pigigibo kan sa tuyang lokal na gobyerno siring man ano ang sa indang plano. Sige. Alright, nasa ibong na linya sa tuyang padabang Gobernador Al Francis Bichara maray na pagkahapon, tabi Gob. Maray na hapon sa Dundua, Joshua, and Remy. Ayan, Gob, welcome tabi sa tuyang programang Tabang Ora mismo. Gob, inutun tatabi, ini pong sa tuyang tema ngunyan, naka-lockdown po ba ang Kapitolyo Probinsya kan Albay? Iyo, nagpapot ng meeting sa DILG. Nagkataon, may sarado man nag-positive. So, araw pagkatapos kan meeting, nagparalik sa opisina, obligado kitang mag-lockdown. Kasi ba't maulakitan ang mga ka-opisina, sumadyaran sa Kapitolyo, maulakitan man. Yan, sabi ko, doon daw muna, mapa-swab sinda, tapos na mga saka ma-disinfect muna sa Kapitolyo, sa annex. Opo. So, pirang aldaw po tabi ni Gob? Doon daw kung pwede, pero Oo. kung di swab ka, boss, ma-extend kami. So, So, magdidepende sa resulta tabi, Gob. Ano po? Ayun, hindi kung masakit na tayo, mumaraman na, iba tayo pang simptoma, pero may tama na. Opo. Gob, ini po ba na duwang persona or pera po tabi so nagpositibo? Saro pala. Saro lang. Opo. Ini po ba na saro po, Gob, na nagpositibo sa COVID-19 ay nabakunahan po kan COVID vaccine? Ayun, gabos na naman na bakuna. Pero araw mo ba, nagkatan sa tugang ni kang provincial engineer, mas pinabakunahan na ito. Kung may diabetic ang katamaan o may comorbidity o may renal problem, pwedeng dumala ang problema. So, marin ang pasiguro kita. Opo, bilang sarong pamayo kang probinsya, maray permi partner ang kaisipan kang gobernador ta na ipautob na tulos ining pag-lockdown tanganing deina maglako pa dyan sa laogan Kapitolyo. Tama Opo. iyan, partner. So, ganyan tabi, Gob, an sa muya man, kumusta po ba ang mga frontliner ta dyan? Itong frontliner po ba? Gusto kong balang maraman, frontliner po ba itong nagpositibo sa COVID-19? Aba ko man, department head. Pero Department head. Pagtara mong sungaran. Opo, department head. Opo. So, digditabi kita, Gob, sa... Kabilugan, kang probinsya Oo. kan Albay. Ano po ang update and latest tabi, Gob, na mga pigigibotang lockdown sa Kabilugan na po, kang probinsya kan Albay? Oo, kasi baga nagsakatabi sa COVID-19 ang Alert alert level level 4 ini tabing Garo probinsya. na vulkan na, no? Ang mga Kaya kwan ang mo vulkan ta, partner, alert level 0 na. Garo na ang pagkuhan mo niya kang COVID, galo, alert. So, kumusta tabi, Gob? Ano po ang magiging plano kan gobyerno? Digdi tabi sa pagtaas tabi sa alert level 4, ini tabing COVID-19 status kan probinsya. Kanya-kanyang banwa nagdeklara na at yung rekomendasyon kan Department of Health sa kan Regional Interagency, so iba nag-ECQ, so iba nag-GCQ, tapos may granular lockdown sila. So, ang granular lockdown tabi, nakadepende sa kada munisipyo or syudad Oo. na igwaning high risk tabi, Gob. Ang gusto sabihin kaya, dahil mo kayo po ni-lockdown sa bilog ng barangay, sabi Oo. mga seniors, pwede mong i-lockdown sa kalye, Sukalye, or sa mismong compound. Ano po, tabi, Gob? compound, sa Oo. kalye, purok. Pero dahil mo pwedeng sa bilog na, paano yan maharana po ay, obligado silang magtara okay ayuda. November, paupos na kita, ng mga pondo ta, Oo. patapos ng taon. Opo. So, Gob, Gob, madama may- kita pagkatabagyo. Opo. Gob, may mga banwaan po kita digdi sa Albay na nagpapautob naman kan weekend lockdown. Lockdown. Garo kasudma, so banwaan da kan tiwi. Pag aldaw nin Domingo, lockdown ngunan banwaan kan tiwi. Ayun, aram na kan mga mayors na dapat ibuo. Ayun. Tiwi, total lockdown sinda. Mm. Sa ibang lugar,
granular. So iba barangay. So itinauna po nindo Gob an kuyan an pagdidesisyon sa mga LGU ta. Ayun, tapos kabisado ninda ang kung saan nag-i-restart itong mga na-contact tracing ninda. Pag sinabi mo tabi, Oo, Gob, kasi- na weekend lockdown, Sabado, Domingo sa naman na yan. Pero, dahil dyan kabali tabi, Gob, itong mga apur. Ay, itong mga apor, kung yan, may fit man sila. Kaya po, bago sila maglaog, dapat may swab. Turo nila. Opo. Para yung mas order ta. So, ibig sabihin palang partner, dawa apur ka, Oo. kay puhan mong Dahil kasudma sa tiwi, maski religious activity, wara. Dati baga pag Domingo, gulping nagsisimba sa tiwi, kasudma, wara. Kumusta, Gob? An sa tuyang mga border control? Okay man, pero alam mo, pag maski na-swab ka, today pa man nag-incubate o nasa incubation period, dahil pa yan maluwas. May mga instances yan na paglaog ninda, malinig so clear so pag-swab sa inda, pero after how many days, nagluwas manggiraray so virus. Opo. So, ibig sabihin, partner, dapat kayo nag-start man girara, dawa apur ka, partner, dawa... Tama si Gob. Aram mo, maski na kita may mga pigpapautob kayo ng mga proseso, importante so sa diring pag-iingat, sa diring disiplina. Disiplina. kang Kasi dahil pa pwedeng ibasol sa gobyerno na arog niya kani. Dapat kita mismo magsunod. Gob, kumusta tabi ang kampanya? Kan lokal na gobyerno, kan probinsya, kan Albay, di tabi isa nagpapadagos na COVID-19. Lalo na sa vaccination, Gob, may dakul-dakul na po kitang bakuna. May nag-arabot ba? Kumusta tabi, Gob? Nagsulat lang kay Galvez, so in charge ng bakuna, kay Pong Kulidi mga 100,000, mapadarada sila. 100,000 na bakuna. Tapos sabi ko, naglalang ka dito, mas na bakunahan. Iyan po ba, Gob, na 100,000 na pig-request tabi nindo? Ano po yan? Para sa second dose or duman po giraray kita sa First dose. isasabay ta na sa mga daig pa po na bakunahan? Aram mo, ang nag-uulakit yan, yan so naghaharap na buhay sa luwas. Iba-ibang kaulay nila, iba-ibang kampang ninda. Ang puli ninda, tamaan so bilog ng pamilya. Kaya yan, ang mga tinatamaan mo niyan, sarong apelyedo, sarong akong Opo. So ang ibig sabihin tabi kani Gob, maski sa frontliner or sa mga inotabing na bakunahan, dapat sa mga miyembro man kan pamilya sa laog kanarong, dapat maubos mabakunahan. Pero dito kaya yan, sa 100,000 man lang. Kulang na kulang. Opo. Pero inutunta dyan, so naghaharanap buhay. Inutuntang ko na sa mga nagpaparaluluwas tabi, Gob, ano po? Opo. Dahil siyempre, humanap yung pagkaon para sa pamilya. So mga partner sa bulod, dahil mang kaipuan pa mang kibakuna, so mga fisherman sa bulod. Unless partner, gusto na talaga so magkakabali duman sinda sa mga priorities. Opo. Opo. Gob, sa kabilugan tabi, pero po Kaipuhan pa. kaipuhan pa na bakuna para tabi sa probinsya. Ano mga population ta para population ta mga 1.4. Bakuna nag-abot sa to, dahil mga 20%. Ay, dakul. Grabe, no? Dakul po pala gubang Dakulugan pangangaipo pa. ta. Takot pa ang pangangaipo. So mga teachers, gusto naman takot mag face-to-face na. Ayo po. Sabay tanaw. So mga transport, so mga jeepney drivers, so para tricycle. Kaya po, ipakunahan ta na yan. Tapos, arwal daw, iba-ibang mga kampang ninda. Opo. Saro pa tabi dyan, Gob, itong binaba tabi sa age level, initabing pwede nang babakunahan. Basta So, 12 tabi yan sa 12 years 12 to 17 years old. So ano ini Gob tabi? Mas grabe palugod ang madugang na pangangaipong bakuna digdi sa Laugan probinsya. Ay, paman silang ruling kung anong klaseng bakuna gagamitin sa mga popines. Opo. So, alatuntan lang, kasi hindi nagdidesisyon ba man kami. Opo. So, Gob, Giraray, ano po ang pangapudan ta sa publiko, lalo na sa mga mahaltang albayano, hali po sa imo po tabi bilang ama kang probinsya kan Albay? Ang pakiulay ko sa Gabos, kung mamang kamong kaipuan sa luwas, Naputol. Pasensya. Pangapudan na ni Gob eh. Importante. Kaya dapat maaraman ta kung ano ang pangapudan kan sa tuyang ama kan probinsya. Oo. Naputol lang kasi armo partner. Nakapromo. Sa yan partner sa dapat ang Naputol. Oo.
baka may nakasingit sa telepono ni Gob. Imagine mo, partner, binaba so edad 12 to 17. Day pa nga ni nauubos bakunahan. So 18 and above. Iyo, so nabanggit ni Gob, sutugang kang provincial engineer, iyo yan sa pulis. Nagadan sa? Nabanggit ba ka ni Gob? Nagadan, yan si Gob, nagbabalik si Opo, Gob. Gob, pasensya po, naputol kita sa linya. Go ahead po, Gob, duman sa imong pangapudan. Pangapudan. Ang pakiulay ko lang sa mga kababayan din sa Albay, lumaman silang kaipuan sa luwas, kaya nang magparaluwas, magsakripisyo kita, palampason ta lang ining dakulang problema na naglangkaw sa mga positive. Ang iiwason ta dyan, kung magluwas kita, dahil mo aram, kaulay mo, lalo na sa mga aranisay mo, dahil mo aram na carrier ito. Pagkatapos na ula kita, kapag puli mo sa harong nindo, maula kita mo sa bilog na pamilya nindo. Kasi kung may madisgrasya, mairibig ka mo, maparason ka mo. Kaya, dito sakripisyo kita, palampason ta lang ining nagdadakol na positibo. Pagkatapos ka, hindi pwede na naman kita. Ay, opo. Opo, so Gob, opo, magayon na pangapudan may yan. additional ka na gustong iapot sa satuyang Day, okay na bang partner? okay ka na, partner? Ayos na. Alright, Gob, maraming salamat tabi sa imong panahon na sin oras. Mabuhay tabi kamo sa muyang padabang Gobernador Al Francis Bichara. Salamat, Remy. Salamat, Joshua. Opo, mabuhay ka po, tabi ko. Mabuhay ka tabi, Gob. Yan, partner. Thank you so much. Hali na mismo sa satuyang Gobernador, partner. Itong pigme-mentionar partner ni Gob na nagadan, iyo ito sa pulis. Arin iyan, partner. So, Tugang binadil kang provincial engineer. or sunagadan sa COVID. Yan, COVID. Tugang kang provincial Iyo, engineer. partner. Ayun. So, iyon na pala, kumpirmado na ito ang ikinagadan. Nabanggit ni Gob Subago. Alam mo ito, na maski nga ni ngayon nabakunahan na, araw nga ikatugang ni provincial engineer. Kaya lang, partner, data, bako kita autorisado na Yan, ibiklad kung ano man ang rason or kung basta sino sa man na-mentioner ito. lang, Subago. Yes. Na-mentioner lang. Okay, so yan tabi mga kaaksyon, hali na sa tuyang gobernador na ini partner na granular lockdown na piga-apo, depende pa man girarayan sa Ako, munisipyo, partner, asin syudad na igwaning high-risk basta classification. ako nagtutubod partner na ining mga COVID na ini, paglangkaw kang COVID, hanggang sa eleksyon ini partner. Ayan. Oh, magiging normal lang ini ang pagbabalik normal sa Pilipinas after election. Pagtapos na partner, Kasi asin ngunyan, iba lima, ng mga nakaano. Dati MACQ ngunyan binalyo na. Ano yun Alert level 4. Ngunyan, ang masunod kaya Garo na vulkan mayon. Dahil na pag nagsawa na sa mga alert, ang iluwas kayan magnitude. Grabe na. Magnitude 7, magnitude 0.6. Iba na ade. Ano ngayaan rason kan paglinog? Ano na? Ayun na yan. Ngunyan, ano naman ang rason sistema kan ngayon kang COVID? COVID ngunyan, dyan sa Banwa na ini, pagkukonsider ngayon nasa magnitude 7.5. Ang epicenter ngaya At kan, ang babae mo, hanggang sa maubos partner ang mga termino na maubos hanggang sa eleksyon. Diyan ako sa imong binabilib, partner. Magnitude, Ade, ano pang mga... malawak ang sa imong Ano pang mga warning, Antoine? sa imong kaisipan. Alert, ano pa? Yan. Orange, Tama red. ka. Bahayan, partner. Oo, Sa yan. tubig naman yan. Diyan nga sa barangay nindo, alert, red na nga kamo. Alang kauna ngaya. Nakataas na ngaya duman sa level na pig. Diba? Kaya, yan. Intensity, tama. Grabe pa kan pagbabago sa mga terminolohiya. Nagyuyug-yug na nga yan COVID yan sa Indo. Ano nga yan rason kan pagyugyog? Arba kaya. Ang mga tao talaga, partner mo yan. Lula na. Lula na. Basta, mag-iringat kita gabos. Iyo man sanaan pangapudan, mag-iringat kita asin ang disiplina dapat magpuon sa tuyang Kasi pagiri. ang nangyari ngunyang partner, wala naman nagagadan sa ordinaryong kagadanan. Araw kay to. Ngaya, so bago may na-mention baga, diabetic. Diabetes related to COVID. Kung baga, ang Motorcycle accident related to COVID. nagadan niya sa motorcycle Nata accident. niya related sa COVID. Igwa niya siya ning Dahil- komplikasyon. Bako, nagdadali-dali nga ito, mapabakuna. Saka mamadali nga yan. Basta related, Related to Dahil man siyang COVID. pigmamati sa sistema niya or sa hawak niya, pero ang rason, mapabakuna. Related man girare sa Heart COVID. attack related to COVID. Nata natakot. Dahil nga nasolusyonan ta naka-lockdown sa ospital, dahil naman na pinalaog sa ospital. Pwede. Related to COVID na naman. Related to Wala na COVID. ngunyan gabos ngunyan related to COVID. Matindi ka talaga, Wala partner. na. Gabos Kaya na ang mo niya. mapasulon ngunyan, COVID talaga. Maringani duman sa Afghanistan, so bomb, ano duman?
So, pag suicide bombing baga, maringaning dahil relasyon sa COVID. Iyo. Kundi, suicide bombing. Suicide bombing related to COVID. O di ba partner sa probinsya kan Albay? Na-stress ang mga tao dahil sa paglangkaw kan bayadan sa APEC. Natigmaok. Related to COVID. Yudipot zero. Dahil makakaringos partner dahil warang supply ng tubig. Mapabakuna ko ta na partner. Dahil nabakunahan. Na-stress. Grabe ang stress na nangyari. Related to COVID. Nanaon na yan si ayuda. Related to COVID. Tama yan. Ang pagtataon ng ayuda related to COVID, mas magayon pag naugod. Kasi mo yan nagtao ka may ng relasyon sa ayuda. COVID. Diba? Partner! Sa mga parantab, Halimbawa, nawaran kang driver related to COVID. Pwede. Ika man partner. Nagpa-car wash ka. Dahil na Dahil nalinigan na maray. Dahil na vacuum Related sila. to COVID. Correct. Kasi nag-iidali, so naglimpya. Naglimpya. Tama pa bakuna. Related to COVID. Shout out pala sa mga car wash dyan, Shout out sa mga car wash. Car wash ang kantugan ko. Nag-idali. Pagbukas ko ngunyan. Yaon manggiraraw. Dahil na vacuumin maayos. As in dahil talaga. Ay, ika talaga, partner. Related to COVID din Related yun. to Kasi COVID. nag-idalit ang mga pabakuna. Pero partner, ano man ang problema sa Satuya? Digdi kita partner sa brighter side. Congratulations. Kanina. Kay Doktora. Ni Franco Adille. Doktora! May akin na siya? Ako ito aki, partner. Ano yan? Inspirasyon. Hindi ko congratulate baga kan mga ngayon nakapadoktor ka na parents bago. You mean si Juan may aki ng doktora? Partner, inspirasyon niya yan. Number 1 inspirasyon sa buhay, si Krishna Florese. Jowa. Yan. Si Krishna Florese, partner. Oy! Doktora, congratulations! Sa mga gwapitong soltero na may doktorang nakapasar na jowa. Ayan! Certified MD. Ngunyan, sabi ko subago, busni ko, painom na. Bakit man niya ako nakapasar? Si Krishna nga. Dapat niya siya magpainom. Oo, pero ano yan, partner? Bawal pa kayo Para si mo naman sana Nico ngayon. Franco magpainom. Maski nga niya sa 20-20 nagsuko na ako. Mapainom pa. Bawal pa si Nico Franco magpainom, partner. Ta nagpabakuna. Nagpabakuna. Kaya dahil pa siya pwede. Dahil related to COVID, partner. Ang sayang pagtitipid. Ano naman pala ng bago kay Paul Lodronyo? Ang bago kay Paul Lodronyo, birthday pala mo yan! Birthday? Oo. Birthday mo yan ni Paul Lodronyo. Ay, sa Sabado. This coming Saturday. Nung Saturday. Last Saturday. Belated happy birthday. Ano ba? Okay, belated happy birthday, Paul Lodronyo. And happy birthday today, Joshua Madrigalejos. Ining mga birthday, dapat nakaabot ini sa kaaraman ni Kumpido. Pero, paingaluan ta muna si Kumpido. Si Kumpido na may dapulang. So, ayan. Balikan ta, partner, Congratulations kay Krishna Florese. Ang pagbati na yan, as in pag-congratulate, hali sa imong padabang, gwapong padaba, Nico Franco Adille. Top 1 sa puso ni Nico Franco Adille, si Krishna Florese Adille. Sabi yun, si Boss Nico may doktora na. May doktora na, kaya dapat masupog na siya. Masupog na siya, igwa na siya ng doktora. Dapat, ang talent mo, Nico Franco Adille, mas ma-expand. Welcome back man kay Boss Allen. Ayan, si Padeng Allen. Ang welcome back tabi, Padeng. Kulang kami kung wala ka. Okay. Sa Samuyang pagbabalik, may tatawan kita nin ayuda medikal, may tablet giveaway, may cash raffle pa, sa inkapaan tabay sa nakamumabalik pa ang tabang ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka.
pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldi Cook, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaro po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na tamang kamuligdi pagtanong kay mangroves, dito sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo. Oy, partner. partner. Nagdadangog na naman ang satuyang masugid na tagapag-antabay, nakasubaybay dyan sa Taplakon, si Aimee. Good afternoon, Tabi, Ati Aimee, dyan sa Taplakon. Asin sa gabos tabing nakatutok niya na paghahapon, marhay na paghahapon, Tabi sa Saindo. Partner, dire-diretso kita sa tuyang pinakaubheto niyan ang makatabang sa satuyang mga kababayan, lalo-lalo na igo partner nin Kamatean. Maray na paghahapon, Tabi, Ate Ani Tripol ka. Maray na hapon, Ma'am
Ayan, kusog-kusugan talang tapong boses. Manay Ani. Ayan. Taga-saing ka Manay Ani Tripulca. Taga Taysan po. Taisan, Legazpi City. City. Ano tabi ang rason kung nagrani ka po sa Action Co Center? Ako kaya po may aki na mental ang hilang. May mental disorder po. May mental illness. Pira na po ang edad kan aki mo, ate? 19. 19. Babae po. Lalaki. So, ngunyan tabi, ano ang kamugtakan niya? Paano tabi mo pigaataman ang sarong aki na may mental illness? Mapagalon po. Pero pira po ang aki mo, Gabos? 5. Pang-apat po siya. Pang-apat. Anong kondisyon niya? Nagpaparalakaw? Na Dai medyo violente? O ano? Kang napunduan po siya mag-inumbulong, naging violente po. Violente? Nangungulog po? Opo. Sa mga kaparyentes lang o pati sa ibang tao? Sa muya po, sa sa pamilya. Dahil man kaya siya nagalalakaw. Sarong lang. Okay, iapot ko. Iyan po ang sa imong aki, nanay. Pirmi akong nakakailing sa telebisyon nin mga kapamilya na may mental illness. Nani ba pigagakudan pigkakadinahan. Sa Indo manay day man po nangyari yan? Day man po. Pero nangungulog po, nanay, na istorya mo po nangungulog. Ano pigigibo pong pangungulog? Pigukulog niya po ang sadiri niya. Oo, tapos garo baga may nahihiling siya na ano. Na ibang bagay or ibang... Opo. Nag-hallucinate siya. Ano ang pag-iistorya niya sa Indo, nanay? Na nahiling niya? Basta na lang po siyang naging violente. Nakakamang na lang po kami. Ako nga na sarong beses na sinampaling niya ako, hindi ako nagmamang. Maringanig dahil siya nagkakakapot ng mga matarong na bagay. Iyo po. Ay, so, nagsasaray po nindo ang mga matatawang na bagay. Ngunyan po na nakatago na siya. Pero nangyari ning naging violente siya, kang napundo sa pag-inom bulong. Ano po ang rason ta napundo sa pag-inom kang bulong? Dati kaya na may nagtatabang sa iya, nakaintraman siya sa CIBI Bicol. Mga April, May hanggang June, daimin na siya na may COVID na. Opo. So, nawaran pa po ki trabaho si Agum, kaya... Dahil pagtustos ka mo? Dahil po. So, mahal po ang bulong? Mahal po ang bulong? Mahal po siya. Dahil po. Nakakaya man po, kailang... Kulang-kulang. Guro ano ka dipisil po, nanay, ang igwaning sarong aki na arog kayan pigatama nindo, tapos arog po kayo ng sitwasyon. Mapagalon po. Maski sa pagkaturog. Halos di ka mo nakakaturog kitol-tol. Oo, kung nagwawala siya, siyempre di ka man talaga mapapamatunong. So, daog pa nindo, so garo baga may pigbabantayan ka mong kaiwal na anytime maatake sa Indo. Ngunyan, may bulong siya, maray tranquilo po. Ano po nanay ang findings ng doktor? Ano yung po pakanaaki pa? Ano po lang? ang rason? Ngunyan na lang po, mga 3 years pa lang po. Ang nakalipas, kan nagkaigo siyang problema? Ito, nagklase pa man siya. Naka-grade 11. Opo, kamo nanay bilang ina, ano po sa iling nindo ang rason kung arog po kayan ang pinagaagihan kan sa imong aki? Kaya garo na depress siya hanggang sa pagpakonsulta mi sa doktor. Na-depress bipolar. May sa ilusyon o ano? Day ko po maaraman sa iya. Day pong na-istorya sa imo bago pa man siya nagsapar nin arog ka. Day man kay siya nagpaparakaano. Pero bipolar po ini na aki. Bipolar hanggang sa itong pagparawala niya na psychosopronia. Okay. So, manay, sa parting yan, mas kinaarog siya ka na medyo grabe ang problema, violente, yaon mangira rin sa inyong pagpadaba? Iyo po, dahil may man siya pagpapabayaan. Kaya nga maski sa ina po ako nakakaagad tabong. Sa sarungal daw po, nanay, pero may ba siya piga-atake? Dahil man, pag lang. Pag may sa iya na siguro baka may pag-iisip siyang dahil niya na masyadong na... Daki kaya
na-breakdown ang ano niya. So, ang tendency, mangungulog siya. So iba mo pong aki, kumusta? Ang duwa po, may agum na. Kaya tulo na lang sinda niya sa araw. Kumusta man na ang mga pagtaraning nindo? Ano ang may nasasabi ba about sa aki mo? Day ko lang po araw. Aday naman ka mo nag-iintindikan mga kwa. Day po. So, yaong ka po, digdi nanay, ano po ang Magiginibukan, ako Bicol ano Party po ang List. kahagadan nindo? Gusto ko lang po na masuportahan po ang ano niya. Maintenance po kan ng bulong. niya. Mga pira po ang pigaabot kan maintenance sa sarong simana or sarong bulan? Ang nababakal ko hanggang sa 5 aldaw lang. So, dapat, Mga pira siya, uro aldaw dapat nakakainom. 535 Sa 5 aldaw? Opo. So, gustong sabihon, mga 3,000 labi sa sarong bulan. Sa sarong Ang bulan. kaipuan. Mga 4,000 na partner. Isarado mo na sa 3,000 4,000. labi sa sarong bulan. So, Para makumpleto ang bulong, di ba? Kasi sa ang pagkaaga, saro. Tapos pagka-banggi naman, 2. pag nakakainom po siya, dai po siya tiga-atake. Dai po, taranggilo So po. talagang dapat talaga masustinaran partner ang pag-inom. Oo. Kumusta po nanay? Ano ang trabaho po ni Mr. Budaika? Dati, kundi nawaran na ng trabaho si Mr. Parehas po Sa kamo. construction po. Construction. So ngunyan dai na, nagbabantay na lang din. Mas maray nga ning yaon siya dyan. Nya, paano po Kapag ang- nagbabayolin tibaga siya. Nyaon May lamang. nagpupugol. Opo. Nya, paano po ang pang-oral daw na pagkabuhay nito? So aki kong matua. Minsan gidarang kaming bagas, arugayan. Tapos maski say na ko nag-aagad tabang, mga tugang ko. Nanay, Ani, kung may mensahe po kamo sa imong aki, nagdadangog po siguro siya. Ano po ang sa imong mensahe? Permi man kami aniun sa iya. Day man siya papabayaan maski anong mangyari. Abo ko man kaya na mailing siya yaon dyan sa kalsada na Talakaw-lakaw. garo day ko kaya. Ano po nanay ang takot nindo? Ano fear na namamatean nindo para sa imong aki? Gusto ko kaya matrangkilong isip. Aram mo, kaya. na mamati ko partner sa pagtaram ni Manay, kinapapahibi siyang maray. Tagaro magabat na maray sa pagmati mo. Iyo po. Siyempre, maski po paano, may takot ka po dyan. Pag araw ka na may bulong siya trangkilohon, garo wala lang na nangyari. Kaya minsan, nakakauron ko man siya na Kung di masustiniran, ano ang takot mo nanay para kay... Ay, grabe. Grabe kaya na, violent yun kaya siya. Bata, Araw masarig pati. Kaya, Masarig nagsarig pati. pati siya. Minsan nga si papa niya, day naman siya nakakaya. Tapos gabos na mga gamit mi, wala na, Pigpaparasa niya? Iyo, ang cellphone nga ni, wala na kaming nagagamit. So sa bunso ko na lang na tatitago niya talaga ito uta. Pigagamit niya man sa pagklase niya. Garo, natatakot ako para kay nanay kung arog kayo ang partner sa laugan ng Bata masarig pamilya. lang. Oo, pero kusugan lang nindo nanay ang bot. Pero maray nga, kaya nga subago na mensionar ko baga, anailing ta sa TV, an iba, pigkakadinahan, pigkakakod. Maray nga dyan sa Indo, day pa nag-aabot sa puntong dahil sa takot nindo. Kang violent yun siya. Dadaron mi ko ta siya sa mental. Kaya lang, sabi sa CSWDO, dahil man kang basta makakadumanta. Kaipon nga antigen. Dahil taman ngayon masaswab. So iyo to ang naging rason. Kaya ibinalik ko siya sa dati niyang doktor. Kaya grabe ngun yung partner, ang epekto kayo ng pandemyang ini. Naapektado ang ibang mga aktibidad. Oo. Partner, ang kahagadan ni nanay, Ani, itong pag-sustain, pagbakal ng Sa bulong. maintenance. Ito pang maintenance kan aki. Dahil dyan na po, nanay, nakaabot na po kay Congressman Saldi ang sa inyong tabing kahagadan. Ipabutabi ining kantidad na 3,000 para tabi isa pang bakal. So, tama na ni partner pang sarong bulan na maintenance kan sa imong aki. Ano po, nanay, tabi? Salamat po. 1,000, 2,000, 3,000. Opo. Ano po ang masasabi mo kay Congressman Saldico and sa Ako Bicol Party List? Dakulaon ko pong pagpapasalamat sa Ako Bicol kay Congressman Saldico po. Maliban dyan! Kabarli dyan, partner, si Congressman Maliban dyan, may Garbin padara sa si Congressman Garbin. Ayan, uyan pa, partner. Oo.
Ayan, padara ni Congressman Pido Garbin, tanganing makatabang man po sa inyong pagdabuhay. Ano po, nanay? Ini po. Na bata na warang trabaho si... Nakasmile na si nanay maski po Daw. paano. Hagad mi po Sa sarong nanay, bulan ang naman ang karahayan kan sa imo tabing aki. Arong kayo man ay nakakakuan, di at least ngunyan, na, sa sunod na bulan naman ang problema. Ayan. So, makukuha na sa nayan nanay. Basta may pagsasarig So, giraray mensahe mo po, manay. Dakulaon ko pong pagpapasalamat na nagduwa-duwa pa ako magdigdi. Nagduwa-duwa pa si nanay. Tagaro, dahil ba, ano itong rason? Pagkain kong dyan na tabang ko, Ura mismo. pagkaluwas ko, nagbalik gilayin ako. So pag sabi ko sa guard, niya ko, pwede man tabi mag-agad. Sabi niya, ay pwedeng nga ya. So gustong sabihin personal kang nagdigdi talaga. Nagduwa-duwa ka pa po na anong rason ka pagduwa-duwa mo nay? Nasupog ka? Ano po? Nasupog ako pero Kinusugan mo subod mo. Tama iyan nanay. And Para na-discover sa akin. mo na talagang ining programang inikan ako Bicol ni Congressman Salik talagang tabang ora mismo. Okay. So yan mga tugang saro na naman nakababayan ta po digdi sa Legazpo City sa Taysan ang hilang kansayang aki may Mental illness, disorder, partner. mental illness na natabangan ora mismo digdi sa Action Call Center ni Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin. Sa samuyang pagbabalik, pag-urulayan ta mga tugang ang kuryente, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko mahiling na kamo magma kamo salamat na ini kakulang benepisyo with this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nahiling mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realizar matawan itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa
tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo, tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay, na dakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaambak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Partner! Oh! Maray na pagkahapon sa satuyang mga parantabay ngunya na pagkahapon uni kita sa urulay kuryente digdi sa probinsya kan Albay. Ta nagbabaga-baga na naman an singil kan kuryente kan APEC subot iyan kan mga reklamo kan mga nagkapera niya tong parantabay. Pero aramon ta kunata ano ang rason. Gabos na bagay partner may rason iyan. Kaya tabangan kita kan sa tuyang tagapagtaram kan APEC. Nasa ibong na linya kan telepono si Ma'am Pat Patria Gutierrez. Maray na pagkahapon tabi Ma'am Pat. Maray na hapon sa Indo, Remy. And maray na hapon sa nagdadangog sa indong programa ngunya na hapon. Apo, Ma'am Pat, digdi po kita sa diretso kita sa hapot. Ano po ang rason sa pagbaba kan singil sa kuryente digdi tabi sa probinsya kan Albay? Well, available kaya so supply. Dakol ang supply ngunyan sa mga linya. Kaya kung narumduman mo Remy, kang March, April, May, halangkaw sa presyo kang kuryente dahil kulang sa supply. Natatadag kulang sa supply dahil apat na dara kulang planta, bog down. Gusto nang sabihin dahil ka ito nagfunksyon. So apat na. And halangkawon, so demand. Marso, Abril, Mayo, mainiton sa panahon. Sigun sa record kang APEC, dakulod nga ning households ang nahalos nagdoble sa konsumo kang kuryente kang panahon na iyan, taba initon. Pero alagad kulang sa supply. So apat na darakulaon na planta, dahil functional kang panahon na ito. Ngunyan, available na, itong apat na itong darakulang planta, i-apisar, sige da ang uran, kaya dakulon ang production kan hydropower. Yang hydrobaga power, iyan sa itong pinakabarato na kuryente. Kaya nagbaba. Ang presyo kang pagbaba kang kuryente, maugma dahil sa total para sa per kilowatt hour, pagbaba mo niyan na September, is nasa 1 peso and 55 centavos. Nata po ito. Sa generation charge po, ang gustong sabihin, so kabakalan ta, nasa 1 peso and 20 centavos. So transmission naman, nasa NGCP, nasa 11 centavos. Alam mo ba, Remy, na didiscuss na bagay ni nagkapirang beses na bako man ang APEC ang nagkokontrol kang presyo kang kuryente. Kung ano ang kabakalan duman sa generator or sa producer kang electricity, iyo man po ang pigbabayadan kang APEC. Iyo man ang ipigpapasa ta sa konsumidores. Kaya dakula, 200 kilowatt hours na konsumo sa kada bulan, dakulaon ang mababa na presyo sa inda.
nasa 311 pesos and 78 centavos. Duman ini sa nagkukonsume magki 200 kilowatt hours per month. Opo, maliwanag po yan sa Muya Mampat. Ang hapot mi lang po ngunyan Mampat, ini po bang binaba na almost 1 peso, posible pa pong magbaba ngunyan na mga maabot na bulan dahil halangkaw po ang supply or hali po sa nagsusupply po sa tuya. May posible pa po ba na maglangkaw po ining pagbaba? Ang volatility kaya kang presyo, biktima ang APEC. Ang gustong sabihin, kung igwaki movement sa presyo, hali sa generator, siyempre apektado ang APEC. Kung mataas kay presyo, mataas man ang APEC. Tas sabi ko nga ni, kung ano su kantidad or kung ano su presyo, kan generator, iyo man ang ipipasat sa to. Kung bumaba, mababa man. So iyo ini ang satuya na problema na dapat na marisolveran. And igwa ki magayuda solution kayan, na pigahagad ngunyan kan APEC. Opo. Iyo ini ang kontrata na pigapuntang long term. Ang long term na ining kontrata is called the long-term power supply agreement. Na ang gustong sabihin ka ini, kung itao ini sa APEC, ang presyo magbaba man magtaas dahil na kita apektado. Ang gustong sabihin nito Remy, halimbawa, itinao na ini, agreement na ining long-term power supply agreement na ini sa APEC. Kung ang APEC makabakal, kaining hababa na presyo kang kuryente sa laog nin taon. Sa laog nin taon, dahil maghihiro ang presyo digdi sa albay. Maski na may volatility ang presyo sa Luzon. Opo. Maski na magtaas, maski na magbaba, dahil na kita mahiro. Opo. Kaya importante ho nini, this is one factor na maka-stabilize kang presyo. Kaya lang, daipatabi na isumitir so terms of reference na pigahalat mi na isumiter kang aleko sa NEA, sa Opo. National Electrification Ano po ang Administration. rason kung ba't nata po up to this time di pa po nabababa iyan na TOR? Di ko lang masabutan kung tadai pa ini na natatapos as in na isubmit kang aleko sa National Electrification Administration, tangani na ini man na NEA, isubmit man ini sa DOE. Opo. Pag na-submit ini, na-aprobaran ining terms of reference, pwede nang itaw sa tuya ining long-term power supply agreement. Magayon na barata tabi yan, Mampat. Magayon na barata po yan, Mampat, na kung in kaso, iyan pong long-term agreement, mainganyar po kayan. As in, mauugma ang mga konsumidores tabi kan APEC. Tamang-tama ka dyan, Remy. Very good ang analysis mo dyan. And that's true. Opo. Totoo po. Oo. Mampat, hindi po kita sa update kang generation loss kan APEC tabi. Ano po, Mampat, an update digdi po sa generation loss kan APEC tabi. Medyo iniansaro man tabi sa mga pigahapot as in nagagabatan kan sa tuya mga konsumidores. Oo. Ining generation loss na ini, actually, this is the nagita ining haloy na baga ining problema na sa tuya na resolveran ini ang system loss. Opo. Na pig-apod ta. Na pigbabanga po sa gabos na konsumidores. Yes, duang klase kaya ang system loss. Ang igwaki technical system loss na natural ini sa mga linya, sa mga tapping point at saka sa linya mismo kang kuryente. Pero sa diyuton man sa na ini, digan ini mag 6%. Ang pinakadakulaon na system loss na yan sa tuyang pigko problema. Kay ito pa baga Remy, pigahagad na sa indong listeners na magtabang na mapundo ang paggamit kang illegal na kuryente. Opo, yun sa pag-illegal tapping and gabos tabing panghakba sa kuryente. Yes, from 26%, nagtaas nun yan sa 28%, which is equivalent to 140 to 150 million pesos a month na losses kan APEC. Mampat, pero tabi itong maximum na system loss na ipigtatao tabi sa mga konsumidores ta? 10%. Okay po. 10% lang na yutang pighiriras. Ang tada, halimbawa, ining 28% na ini. So 18%
iyon na po ini ang pig-absorb kad APEC na iyo ini ang kausa kang 140 million pesos na losses every month. So ibig sabihin palang tabi Mampat, ibig sabihin palang po na maski pigpapasan kan mga konsumidores itong system loss, up to 10% maximum lang naman ang pigpataw sa samuya. The rest, 28%, yaon man giraray po ayan sa APEC. Sa APEC. Okay, sa 18% na dapat kung dai ini may kwarta ang APEC na makarehabilitate na kita kan mga linya tangani na mapundo na ini sa itong problema kan puro palsok kan baga unannounced na ini yung unscheduled brownouts tangani mahirahay ta na. Remember Remy na ang sa tuyong mga linya ang facilities ta is nasa more than 40 years old na. Ta aleko pa ini na dai man kiliniwat o dahil man ni-rehabilitate. Nakaitong panahon, ang mga linyang ining sa radiyuto na undersized, ang karga sa nakaining kaya na supply ng kuryente para dumansa na sa populasyon kay itong padahon. Opo. Piranang taon ang nakaagi, 40 years. Pirana ang porsyentong duminagdag sa population. Kaya iyon ang kausa kung nata, takitangon yan, nagba-brown out kay halawig pero puro ini-scheduled. Remember, naigwa kitang schedule da 8 to 5. Ngunyan nga ni pigibo na sa ng weekend dahil sa eskwela. Opo. Oo. So, ayan ang mga sistemang iyan. Iyan ang programa ngunyan kan APEC na maski puro paano, nagpapakarhay kita kan mga linya, nagpapakarhay kan substation. Kaya may na-schedule kita kihuro halawig. Opo. Na brown out, nagpapakarhay kita kan mga poste, nagsalida kan mga lapa, kan mga putol, kan mga tumba na poste. Dapat man talaga po Mampat, maaraman inikan sa tuyang parantabay kan publiko na ano man na power interruption, lost man iyan kan APEC. Kaya aram ko dahil man iyan indo kagustuhan. Ay iyo po, habuon nga ni ka ng APEC o garing igwa kay idea na nagdadalaga na gusto tayo ning ikuraher and kay puhan mi ang tabang lindo Remy. Opo. Na ang gustong sabihon kaya daapig papa-brown out tuyo ka brown out kan APEC tangani da ang paglaog da kan kuryente mas halangkaw ang tarifa which is wrong. So ibig sabihin tabi Mampat pag biglang laog kan kuryente dahil man tabi katotohanan ito na biglang magkaskas man sa kontador. Daiman, igwa baga kita ki breakers. Igwa ki nagko-control kang paglaog kang kuryente. Dispes daiman maliwat ang presyo kang kuryente. Tapos daiman nakakalibrate man yan ano po. Ang totoo kayan, pag halawig ang brown out sa sarong feeder, halimbawa, kami nasa feeder 3 kan Washington. Kung halawig ang brown out sa feeder, kapirdihan po yang kan APEC. Pareho man sa kang any business. Kung dahil ka kisale, dahil kan income. Correct. O, pareho. So, ibig sabihin, pag nag-brown out, dahil madalagan ang kontador, dahil madalagan. So, babayagan kan konsumidores. Opo. Yes. Yes. So, iyan ang saro sa dapat ang niya i-correct. itong ma-correct sa satuyang mga parantabay. Sa saindang Yes po. pagkakasabot. Medyo mapuputol kita. Ayan, naputol nga ni partner. Paliwanag ito ni Mampat sa mga parantabay na dapat dainin do pag-ibugtak sa indong kaisipan na pa nag-brown out ibig sabihin ka yan. Pag nagbalik sa kuryente. Grabe ang ganan siya. Dahil man ibig sabihin araw ka yan, partner. Na dapat sabuton kan sa tuyang mga parantabay. Pasensya tabi, Mampat, naputol kita sa linya. Yes, opo. Opo, Mampat, nasasabutan mi po na bako itong katotohanan or daing katotohanan na pag nagpalsok ang kuryente, pag biglang balik, makwaskas or makusog tabi, isulaog ka na singil dahil makaskas man ito ang kontador. Sa madaling sabi, pag daing nagdadalagan, yung kapalan, partner. daing supply, ay daing kita man ang APEC. Yung kapalan, Marahay na hapon, guwapo. Ay, masiram na hapon po, tabi, Mampat. Si Pading Joshua. Yaog ka pala, dahil ka lamang nagtapanog. Nagdadangog una kumampat kan sa imong klaradong eksplanasyon. Ayan! Naugmahon, partner, si Mampat na nanadangog kang giraray. Iyo, siyempre, bako kompleto
respeto ang hapon ko. Aha. Kung Mampat, dagog sa interview. Opo, Mampat, ano po ang pangapudan giraray nindo ngunya na mga panahon na ini sa mga konsumidores kan APEC? O partner, bago muna sa pangapudan tabi Mampat. Igwa ka pa, igwa ka pa. Oo. Kasi Mampat ngunyan baga padagos pa ang online class kan sa tuyang mga estudyante. Oh. Yes So po. medyo nagkakaigwa po ning problema sinda dahil minsan igwa po kitang pigaapod na unexpected or unscheduled burnout. Yes. Yan po ang problema, it's beyond our control. Dahil lang po ining mga unscheduled brownout na ini, araw kang inot na pigsabita na ang kausa kay ini ining environmental factors. Daitay yan kontrolado. Ngunyan, ining mga halawig na brownouts na sa itong pig-schedule na nga ni weekend. Dahil nga ni sa concern ta, dahil sa ining long distance learning na kay po ang kimaray kan ang kuryente kan mga aki. Kaya nag-schedule kita kay ning haralawig na brownouts during weekend. Igwalan po kinangyari na Martes garito o Miyerkules, dahil ko na masyado na-recall, na bigla na halawigon so sa tuya na brownout na bigla. Dahil po naputol so sa ron 69 kV line kang NGCP. Kaya apektado po so sa tuya na duwang planta, shutdown sa duwatang planta. Taining 69 kV line na ini, iyo ang nag-feed, iyo ang nagdadara kang kuryente hali sa Luzon. Iyo po tabi yan Mampat, so nawaran kita ng kuryente sa bilog na 2nd District in Albay. Yes po, yes. Kan Biyernes ito Kan partner. Pati first district. Kan Biyernes sa lawig magapon dahil palanduman sa Pero naputol schedule na dito cable sa line. kan Biyernes. Schedule. Balik kita duman Mampat sa kaapudan ni partner, ay sa kaaputan ni partner na Pangapudan sa mo. publiko, lalo na sa mga hanggang ngunyan, may illegal connection pa, Mampat. Grabe pa po, yan sinabi ko nga na ang naging kausa kang pagtaas kan sa tuyang system loss. From 26% to 28% na ang nagiging kausa kan 140 to 150 million pesos nakapirdihan kan APEC bulan-bulan. So, kay puhan ming marhayan sa indong tabang na mag-explikar asin mga pudan ka ini. Dahil ko aram kung nadadagog kami kang mga ining naghahara baski kuryente. Minsan kaya Mampat, minsan kaya Mampat, minsan kaya itong bagang mga mabas partner, katakod yan minsan kan bungog. Kaya, Mampat, siyempre, mabas niya yan, bungog yan, minsan. Kaya, maski aram mindang sala, padagos pa din. Kaya tama yan, Mampat, mga pudang katabi, kasi irakman ka itong mga konsumidores na religiously paying their bills, tabi. Kadamay kita dyan, Rene. Kadamay kita dyan sa mga nagbabayad. Opo, kan generation loss. Ang sarunda ko lang desbentahe, kaya ning pagpaparagamit ng illegal na kuryente, may iba ining mga negatibong effect. Bakusan na sa presyo kang kuryente. Bakusan na sa system loss. Kundi pwede ning magkausanin sulo na makagadag ki buhay, makasulo ki pagrugaring. Opo. Nag-overload ining nagsusupply na transformer kung dyan halimbawa sa indong barangay o sa indong linya dako lang nagabas ang karga sa nakang transformer na supply duman sa legal na iyo ang nakalista, iyo ang nakarehistro sa APEC. Kung halimbawa kung 50 houses na ang susuplayan kan. Kung 100 houses ang yaon, so 50 naghahabas. So naiinaan susupply duman sa legal. Iyo ini ang kausa kang kimat-kimat or iyo ini ang kausa kang overload na iyang pagkasulo. Opo, kaya Pero iyon ang sa itong pangapudan, Remy. Opo, so iba pag-una nila naamay su Christmas. Ang pag-una ka niba naamay nga su Christmas. Ito pala dahil duman sa mga nangangakbas ng kuryente. Siyempre, mas kasisay man, kung ano ang nakarehistro lang duman sa voltahe, pag may nangakbas partner, dahil man talaga yan rekognisado. Mampat, ano tabi, may issue pa kita sa BAPA? Pagayon ang nangyayari ngunyan sa BAPA at dakol na kitang ang prospect actually kan APEC 80 na BAPA ang prospected na direct connection na sa ibig sabihin tabi Mampat, so 80 BAPA po ang prospect ngunyan kan APEC direkta na tabi sa sendo. Yes. Pero iguan obligasyon ang BAPA. Iguan na kita kisyam na BAPA na directly connected na sa APEC.
Dahil lang ta, duha man sa ng simple. Tulog simpleng kondisyon. Primero, na majority, that is 50 plus 1% na vote. Kang intirong miyembro kang BAPA ang magusto na mag-direct tapping o direct connection. That is one. That should be majority. Number two, na so intirong arrears ninda sa APEC, mabayadan. Opo. Mabayadan. Number three, the willing sinda na tumabang dyan sa conversion. Meaning to say, tahahaliun ta so dati nindang metro, makag kita kibagong metro na libre man ngani para sa mga barangay. So iyon sa na po yan ang kondisyon. Igwa na kita kisyam na barangay na ay BAPA na direksyon na po ngunyan na nag-connectar sa APEC. Ang target kan APEC 81 out of more than 200 BAPAs. Pulod. In Albay. Kasi kung ako man mampat ang naunduman sa sarong barangay na problemado ako dahil sa muyang barangay duman sa miyembro kan BAPA dahil man nagbabarayad religiously, apektado ako Kaya mas muya ako na solo na sana ako member directly partner sa APEC. Kaya mas maray ito mampat. Kaya kung ako man, mabuto ako duman, kabali ako duman sa 50 plus 1. Yes. Ang saro pang problema sa BAPA kung nawawara ang collection. Opo. Apektado ang buong members. Ayan. So dinurulag na kan mga opisyales kan BAPA. Yes. Dakol na kaso po na arog kayan na nakaabot sa muya. Opo. So, I guess, iyon na tabi, Mampat. Malinaw tabi sa tuyang mga parantabay, itong mga kahaputan niya to. Malinaw tabi, Mampat, so mga kadiripisilan ninda, lalo na ngunya na may online class, na ipasabot mo tabi nin Maray. Salamat tabi, Mampat, sa imo tabing itinaong oras sa muya ngunya na paghahapon. Mabuhay tabi, an APEC. Thank you so much. And salamat man sa indundua, partners. Salamat. And maray na hapon sa indo, maray na hapon sa listeners. Opo, maraming salamat, Mampat. Lauman tabi nindo, na kami tabi katuwang nindo sa pagdiseminar nin mga impormasyon. Salamat. Thank you so much. Mga dugang, sa samuyang pagbabalik, matagiti na nin tablet, matagiti pa nin kas, ang tablet na kamo, mabalik pa ang tabang oras mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, as in pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita.
si Alfred Lundong, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Prieto Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Ako Bicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Prieto Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Prieto Diaz Sorsogon. Naklaro po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na nagtamang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo, partner. Oh. Bati mo na kita kan manakantabay mo niya na paghahapon. Sige. May Moises, good afternoon. May Ann Magarata, nakantabay man, nakatutok. Siyempre man si Christy Cleofe Gianan, nakatutok man niya na paghahapon. Siyempre pa sa tuyang 3,500 viewers, maray na paghahapon. Sige. Partner. Oh. Oni na naman ang sa tuyang tablet winner ngo niya na pagkahapon. Siya si Ayan. Jennifer Plutado. Jennifer Plutado, congratulations! Uyaan sa iyang naging mensahe, partner. Basa. Alawig, partner. Tama na. Marhay na Alda. Magandang araw po, Action Co Center. Ako po si Jennifer Plutado, taga Lubgan, Bula, Camarines Sur. Ako po ay third-year student at kasalukuyang nag-aaral sa Camarines Sur Polytechnic Colleges, Nabwa Campus, at kumukuha ng kursong Bachelor of Science in Entrepreneurial Management. Ako po ay isa sa libo-libong mag-aaral na umaasa na maging isa sa maswerte pong matulungan ng programa nyo na mabibigyan ng tablet o kahit anuman pong tulong. Yung laptop ko po kasi na iniram ko sa kapatid ko ay nasira na. Kaya cellphone na lang po ang gamit ko sa pag-online class at pag-encode po at paggawa ng mga requirements ko po. Kaya minsan po ay na-overuse na po, kaya minsan po ay nagahang na, kaya may pagkakataon na hindi na po ako maka-attend sa mga synchronous classes ko po. Gustuin man po namin na maipaayos ulit ang laptop, ay hindi pa po namin kaya dahil sa nahinto po sa pagtatrabaho ang aking ama. Dahil siya po ay nagkasakit at kasalukuyan pa rin pong nagpapagaling. Kaya mas inuuna po muna namin yung pambili na po ng gamot. Halos 7 buwan na po mula noong nawalan po siya ng trabaho, kaya yung konting ipon po ng aking nanay ay naubos na rin po sa gastusin namin sa bahay. Sa gamot ng tatay ko, sa pag-load po para sa online class ko po at pag-tuition ng 2 ko pong kapatid na sana ay pampaayos sana namin ng bahay namin na nasira po nung nakaraang bagyo nung nakaraang taon. Sa muli po, sana po ay isa ako sa inyong mapipili. Maraming salamat po and God bless po. Ayan! Congratulations kay Binibining Jennifer Plutado ng Bula, Camarines Sur. Congratulations, Jennifer. Paano yan makuha niya? Yan, alaton mong may maapod sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong brand new tablet. Hayo kay Congressman Saldico. Nanggana na ning tablet. Mapili mang kitangin manggagana. Kan sa tuyang cash raffle winner today. Ayan! Sa mga nag-aabang tabi dyan, abang-abang sa nakamuha, partner, ang pagmatikan sa rubagang excited. Tama. Dahil may 1,000 pesos! Aldaw ni Lunas, kaya 1,000 pesos ang gaganahan ko sa tuyang maswerteng winner. Ngunya na pagka-aldaw. Ayan. Sige. May wagang garapon. Pasok! Pasok, may wagang garapon. Garapon. Daradala ng ating pogi May at wagang six-footer Maki Balabis. Ayan. Sabi ni Makin, tagalat akong magiling si Makin. Dahil man na diretsyo, partner. Inatod diretsyo sa lamisa ta, partner.
nabitin lugod sa mga parantabay ta makibalabis. Ayon sa telepono. Sige, partner. 0963 0963 088 088 3723 3723. Michelle Regalario, Daraga Albay. Pag nadadang mo po yung partner na tugtog, pero mas nakita bagang salit na excited kita, ma-Christmas na. Ay. Ika partner, ano ang kahagadan mo ngunya? Nagtutubod ka sa Santa Claus? Ayo. Kada bes na masabat ko ang mga ninong ko, pirmi kong nailing si Santa Claus. Ayan! Ako man Michelle! partner, dakula ang pagtubod ko. Ika, Michelle, napipil mo na daw niya na pagkaaldaw si Santa Claus? Mahirap ang pagkabuhay, Gusto pero... mong sabihin, dahil mo naisip na ining tawag na ini sa imo, tawag na ni Santa Claus? Iyo po sa Action Center po, sir. Diretso kong gabi dami na ulo. Michelle! Ano ang sa imong pinagkakasibutan mo niya na pagkaldaw? Kunyan po, sir, sa module po, sir, sa mga aki nagtuturo. Pira po ang aki mo? 4 po. Ang agom? Security guard po sa human rights. Ayun. So, aram mo kung ano ang diretsos humanos. Ano ang sa imong mga karapatang pangtawo? Ano, nagpuputok pa man ang service firearms o badil ni Agumo? Ayo pa man, sir. Ayan. Ano ang daradara niya? Alipot o alaba? Alipot o alaba? Alipot man lang po, sir. 38. Kapag alaba, shotgun. Pero minsan tabi bilang agum nin sarong security guard, kumusta man, nahaplos mo man ang badil kan sa imong agum? Day pa man po, madam. Day man po niya pwedeng yun. Tama. So, ang nagkakaputan mo sa naso Pasiwik? Iyo po. Ayan. Pasiwik. Kung dahil subatuta. Ayan. Ade, kumusta man? Kumusta man tabi si mister sa iyang trabaho? Okay man po, madam. Tuloy po siya nagbabike pag malaog sa trabaho. Nagbibisikleta. Healthy living. Kompleto man kung mag-remit nin sweldo ang Agumo? Sirmi po, sir, yaon po gabos intriga po, gabos na sa Day man naghahapit yan sa mga online sabong, day man. Ay, day man po, raman po siyang hilig kaya. Very good talaga si mister. Anong pangalan ni mister? Roberto Regalario. Roberto Regalario. Ayan. Saludo tabi ako sa imo, Kuya Robert. Ikasaro kang maray na agom. Michelle, congratulations. Ang apod ming ini sa imo. Maswerte kang nanggana ning 1,000 pesos regalo sa imo ni Congressman Santa Claus Saldico. Yan! Salamat po. Amay na regalo sa imo tabi. Ano ang sa imong mensahe kay Congressman Saldico sa amay na regalo sa imo ni Santa Claus Saldico? Maraming salamat po. Tanda ko lang tabang po yan sa muya, lalo po sa panahon doon yan na grabing pandemya po. Ayan! Saan mo gagamito nini? Po? Saan mo gagamito ng ginanahan mo? Sa pang-araw-araw po, sir, na kay Puan Saro. Yan, sibuyas, bawang, asin, bitsin. Asin. Ayan, congratulations tabi, ate. Michelle Regalario. Alam mo tabi, may maabot sa imong staff. Kan Action Ko Center kung paano mo maklaim ang sa imong 1,000 pesos. Salamat po. Tubod ka na may Santa Claus? Ayun na po, sir. Congratulations, Ate Michelle. Bye-bye. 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 Ayan, partner. Balik kita, partner. Ika, nagtutubod ka na may Santa Claus? Iyo, partner. Aki pa ko, kadakon na akong nakukuha ang regalo. Ang pagtubod ko ka talaga, may Santa Claus. Ngunya, nagurang na ako, partner. Gurang na kita. So, tataramon partner, actually, yung tataramon partner sa Santa Claus, garo siya lang ang simbolo. Pero so, kaluluwa sa ka-espiro ni Santa Claus, minasapi sa mga ninong sa kanina. Ayan. Yan. Kaya ikaw baga, ninong taka. Pag nasabat ko susaro kung... Uy, yan, Santa Claus. Pero maswerte kita, partner. May mga ninong asininang kitang dahil nakaipuhan pang tuktukan. Diba? Tapos aram na patikan mga ninong sa kaninang taan mga GCash mo niyan sa mga account number. Tama! Kasi usually matibay ang mga Santa Claus mo niyan dati pigdi-deliver yan kan Santa Claus. Usually kasi partner, ang Santa Claus mo niyan pigaagad ang GCash sa account number. Kung minsan pa, so iba pa? Kung ano-ano? Ang GCash baga account number taman. Mga Express, usually, mga telephone number taman sa. Mga Express. Dahil ang ngunyan rason padala-padala. ang arayuon. Diba? Kasi iguan ang pigaapod na
smart padala, GCash, or Kaya, ano pa man na padalaan So center. kariton ko, pag Christmas, may tarpulin itong dakula. Tumatanggap po in cash or in kind. Ayan. Kaya sa mga ninong-ninang dyan, dito mo magparabulag or magkarkarago. Ako pigiling ko, mas dakulan Santa Claus mo niyan. Aram mo ko nata? Election next year eh. Dakulan Santa Claus mo yan. Correct. Kaya dakulan ang ninong mo niyan sa Legazpi City asin ninang. Oy partner, so ibatang mga kababayan paano man manggana nin tablet asin cash. Sa mga estudyante dyan, ay nitabing sa muyang tablet na ipigtatao ni Congressman Saldi is strictly for students only. Ang kinakaipuan tabi nindong gibuhon, sigurado ako may mga Facebook account tabi ka mo. Pasiring ka mo sa muyang official Facebook account, official Facebook page, Action Ko Center. Yan. Nadadalan tabi nindo, yan tabi ang sa muyang official Facebook page. Diyan tabi i-click nindo ang like, then sa samuya tabing live episode, mag-comment tabi kamo kung nata kinakaipuan nindong manggana nin tablet. Ay bugtak man ang sa indong pangaran kan eskwelahan, edad, contact information, as hindi paglingawan, magtagpo kamo ning tulong FB friends. The more, the better. Duman naman sa mga gustong manggana ning cash partner. Ano ba? Sa mga nagmamaot cash partner, muyaw ko yan na cash. Siyempre tabi, hanggang 5,000 ang pwede nindong ganahan, ha? Kay nakaipuan man tabi, parehas lang na mechanics partner. Ini, bako lang ini para sa mga estudyante, kundi sa gabos na estado nin buhay. Pero dapat 18 years old and above. Maliwanag po yan, ha? Yes. Dahil tabi nindo paglingawan, 18 years old and above ang kinakaipuan tabing manggana. I-like man ang samuyang official Facebook page, mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana. Ade paglingawan tabi, ibugtak ang sa indong contact number, asin magtagman nin FB friends. Asin i-share ang samuyang live episode. Ayun. Simplehon lang. And siyempre, duman sa may mga problema, partner sa komunidad, problema sa mga agencies de gobyerno, asin man nailain na mga problema. Nasa iling ninda may magiginibong tabang ang Ako Bicol Party List o si Congressman Saldico. Anong gigibuhon? Ayan, simple man tabi ang sa indong dapat nagibuhon. Dahil paglingawan tabi, magpasiring ka mo digdi sa Embarcadero de Legazpi, anapon tabi ang sa muyang opisina, digdi sa ground floor, anapon ang Action Co Center. Igwa tabi kami ning may mahigos, asin accommodating staff na maakomodar tabi sa Saindo. So dahil man tabi makaigdi dahil may kadipisilan sa pagpasiring digdi, bukas man tabi ang samuyang official Facebook page, ipadaraan sa indong komento asin ano man ang sa indong kahagadan kay Congressman Saldico. Siyempre tabi ang tabang ora mismo matabang asin maakomodar asin matao nin responsa sa indo ora mismo. Dahil ang kamautan o kagustuhan ni Congressman Saldico na ang serbisyo kan Ako Bicol, na ang serbisyo kan Action Ko mairani sa lambang Bicolano. Ayan, maliwanag po tabi yan, ha. Padaba kamo ni Congressman Saldico asin kan Ako Bicol Party List. Partner! Oy! Diyan na naman nagtatapos ang satuyang masiram na pag-iribanan ko niya na aldaw ni Lunes sa tabang ora mismo, Action Co Center and Ako Bicol Party List. Siyempre pa, inabot na kita kan oras kami ang sa indong nakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador kan Bicolandia. Ako po ang sa indong lingkod, Joshua Mr. Siram. Salamat Bicolandia, mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat!